啊，好了，放这里啊，好好吃的。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman, aku mau memperkenalkan makanan khas Bangka, yaitu kue jongkong. Jadinya ikutin cara aku memasaknya dulu ya, karena makanan ini mirip sama bubur sumsum, tapi kita lihat rasanya sama nggak? Yuk. Pertama aku akan memblender dulu kelapa ya. Kelapa ini akan aku sekalian blendernya sama daun pandan. Oke, lalu aku juga akan masukin santan kalengan yang udah siap digunakan teman-teman. Ini total airnya 5600 ml ya. Ada tepung beras 560 gram. Ini apinya belum kita hidupin ya. Gula pasir 200 gram. Tepung maizena 80 gram. Aku kasih 3 sendok teh ya. Lalu aku juga akan mengasih pewarna hijau ya teman-teman, karena daun pandan aku pucat warnanya. Ini udah mengental teman-teman, tapi belum matang ya. Kita masih masak dia. Oke teman-teman, udah halus, udah licin, kita angkat ya. Oke. Ini ada santan teman-teman, 3275. Ada tepung beras 350 gram. Tapioka 125, takut mangkoknya jatuh. Gula pasir 75 gram ya. Ini bubur yang warna putihnya ya teman-teman. Kita juga sama kayak adonan yang pertama, harus diaduk terus. Udah kalis teman-teman. Tangannya. Selesai. Ada daun pandan 1. Gula merahnya 700 gram ya. Lalu 150 air putih. Kalau kurang bisa tambah teman-teman. Kita masak sampai dia cair ya. Aku nggak tahu nih teman-teman, orang pada datang nggak? Hari ini kencang banget angin. Kalian bisa dengar nggak sih di rumah aku kalau ada angin ya gitu bunyinya. Kita tunggu dulu dingin ya teman-teman, karena gula merahnya sama kue ini nggak aku satuin, aku pisahin seperti ini contohnya. Ya, jadi kita tunggu dingin semuanya dulu, baru kita tutup. Gula merahnya udah dingin, kita masukin ke sini ya. Nah, kayak gini teman-teman. Yuhu. Ayo, ayo, buruan kita jalan, angin kencang teman-teman.
Mempromokan makanan Indonesia ya. Nggak tahu gimana hari ini keadaan di daerah sana, karena kemarin aku istirahat lalu aku pergi ke tempat teman aku juga kemarinnya kan, jadi 2 hari aku libur berdagang di sana itu. Jadinya hari ini aku nggak tahu karena angin kencang dan cuaca juga agak sedikit dingin daripada kemarin. Nah, kita lihat keadaan nanti di sana ya seperti apa. Yuk, jalan yuk. Hariskan daganganku ya Allah, mohon kepadamu. Selamat datang Putak Santi di China. Nyang. Pertama kalinya kita yang datang. Belum ada pada datang pedagang, cuma aku pertama kalinya. Ayah, semoga cepat laris daganganku ya Allah. Ya teman-teman, doain ya. Jangan jatuh dia. Ni hao. Ya sama. Indonesia 小辈儿蛋糕，但是我改了名，叫大辈儿蛋糕，因为没有被子，没有碗糕。这是自己做的。然后这个东西啊，上面可以加红糖，你喜欢甜的多的可以加多一点，少的话少加一点。就印尼的特色。你想吃这个？好。这个好吃。来一份。来一份。多少钱这个？这个6块钱。今天还有那个炸鸡腿，炒河粉。要鸡腿吗？鸡腿确实好吃。要啊。 要啊，我查一下啊。这个有一点很长时间呢，姐。稍微鸡腿稍微等会儿，我们刚过来。好。Angin kencang teman-teman, mohon maaf ya. Ini ada tante-tante ya, dia mau beliin ayam buat ponakannya atau cucunya itu. Tiga berapa sih ya? 26块。 旅游过来吗，姐？不是那旅游。旅游啊。那什么，俺们侄女成亲结那什么结婚。过来送亲。还有俩人在那等。等会儿走呗。六分钟，七分钟可以吗，姐？六七分钟。好。Ini bukan orang di sini, dia bukan orang daerah sini. Jadi mereka datang ke sini mungkin ada diundang pernikahan. Jadinya datang icip-icipin makanan kita di sini teman-teman. Ini hamburger jadi kuer, 2个这个蛋糕, 22哈. 2个不2，2，24。24。 这个红糖啊，撒在上面吃啊。好了。你2个啊。 谢谢阿姐。好。慢走。咱们他妈哈里尼玛莎，乖，掉过来啊，要么过来。这个中贡是今天的新品，6元1份啊，其他的价格不变。哎呦，咱们波利波利，什么？前面有人。 订了2个鸡腿，但是他没跟我讲什么时候拿。我先给他做起来吧。不然等一会儿吧。等会儿不会没有了吧？也是啊，害怕啊。怕了怎么办？对，现在冷啊，吃不好。Musim dingin itu teman-teman kebanyakan tuh orang makan berdaging atau yang berkuah ya. Aku belum bisa jual yang berkuah karena aku beli panci kemarin.
nggak bisa bikin dulu karena panci kalau nggak ada kita nggak bisa bikin makanannya berkuah. So yang kelar. Ah, enggak. Udah. Kalau看你抖音啊？你要去敲哪里？对，啊少，有什么好的？多好的！今天啊，真的好的。炸鸡腿啊，今天有炸鸡腿，还有炒河粉，这个炒河粉，这个是蛋糕，大碗蛋糕，这是叶子做的。叶子干。哎，这个是红糖啊，你想吃甜的，往上多撒点，不想吃少放点。来一份吧。啊，不得有炸。好。你为什么知道我晓得？我是味道。啊，他底下长也好。啊，你这是啥个啊？哦，认识我了，哥们。哦，谢谢。六千，六千，六块钱这个。六千，我缺一千个亿，都委托我缺的。啊，行。我一直缺。你可以加上那个群，就是我做什么都有往群里发，跟你做的不一样。来蛋糕啊。好。好。对。对。这个，这个。我放到上面吃啊，你糖的话你喜欢吃甜的多放点，不喜欢少放点。来，快点。嗯，好。慢走啊。Ada salah satu teman kita, teman online kita kan kemarin waktu aku berbagi itu yang baju jaket abu-abu cowoknya manis ya. Nah ini istrinya, istrinya kerja di hotel di sini. Sa. Dua. Cerita yo, show villa, sosa. 对，味辣。对不对？要加一点我。我问问我，我问问他没回我，等会儿。啊，对，还、啊、复杂，复杂，你把这个复杂一下。等一下。啊。这个吧。哪个？复杂什么？加两杯。哦，好，这个来，拿出来。Dia pengen minta digoreng dua kali, teman-teman. Jadi yang udah digoreng ini kita ulang gorengnya lagi. Ini paling merah.Katanya diulang gorengnya, gorengnya dua kali goreng katanya. Ah, lai lah. Yola, yola. 那个刚给你复杂了一下，是不是那个两个两个两个这个鸡腿一个炒河粉是吧？对对对。这个再给你炒呢啊。一份是不是？一份。你炒几份？两份。炒两份。不是，鸡蛋一个，菜一份啊，这各份两份。那你那份就给我放了吧。啊？两份就给我放了吧。两份啊？啊。可是菜少了。菜给加点吗？我加菜一点呗。来啦。啊，两这两是你的是吧？我刚刚你用多少？这个是什么呀？蛋糕，它的名字中棒。就是应该叫小份蛋糕，但是他换个碗了，我叫大碗蛋糕。这个很好吃。啊，我吃过呀，我那看到。来一盒。这个黑色是红糖啊。这是红糖啊。不是的呗。这是果冻吗？这个有点像布丁，就是跟布丁有点像，但是他们那边是叫蛋糕。嗯。到中国不是蛋糕了。对。好了啊。这风吹的耳机碎。你好，想吃什么？我要两个鸡腿。两个鸡腿。两个鸡腿。这个是什么口味？能问一下吗？叶子你吃过？有点印象的味道。要一个这个吧。来个这个。嗯。好。有没有加群啊？有啊，有加群啊！不是你上次没来过吗？就一直没有，就是你我下班晚等我来的时候，你们基本都收摊哦。那就是18块钱了。对对，18。就是他们一直说让我来，但是等我下班基本就
还抽空不忙就往这边跑。今天赶上了。啊、谢谢啊。来大计时的，来大计时啊！要几个？四个，来四个。四个。哎呦我去，爆了！就剩四个了，没有，那边还有。啊，这边有热问的。四个。你这车太晚了，这你这每月四十我还吃了四个小鸡腿。哎呦我，还吃四个小鸡腿儿。不够得是吧？这个多钱？这六块钱。这是什么东西？这是蛋糕，也是蛋糕。来。哎，这个怎么样了？你四个全掉了。不，这里皮掉了。怕皮掉了。没事啊。几个蛋糕？一个呗。好。三十。开始那个。嗯。那前两天他说他叫你儿子，在中介小学。大姐，我要他老师吗？他对象是老师。啊，他教英语。那个男的是教男人英语。对。他媳妇教英语。咋了？咋了？大姐老婆的刘德坚的老师。对，那个他老师好，送给他一个吧，送给他，奖给他，奖他，没事，送给他。这个红桃的，跟那咕噜，阿娜阿姑。这个啊，你跟他讲，好好救救刘德吉。不给钱呀？没，开玩笑。我今天太冷了，我说你开车拉我去吧。好，谢谢啊。Inilah gambaran aku yang cowok. Tahu-tahu dia kerja kayak ada satu kantor, teman-teman. Jadi cowok yang disupir di mobil itu guru anak aku suaminya. Jadi aku kasih satu deh, nggak apa-apa lah ya. Biar makin baik sama anak aku dia. Ini dua kerja. Tango. 抱歉。鸡腿啊。鸡腿，等一会儿啊，我尝一下。鸡腿有。Aku pengen berbagi sedikit teman-teman. Biasanya kalau aku mau nyiapin ya, aku masa-masa sini orang tua itu udah pergi gitu. Jadi apa yang ada di meja kita ya, kita kasih dia dikit. Karena udah lama nggak lihat dia tuh. Teman-teman, aku pengen berbagi sedikit sama orang yang udah lansia ya, karena dia lagi di dekat tong sampah. Wah, ada mobil. Oh yeah, 很长时间没看你，我也想送给你好吃的。哎呀，你不用啊，你这么吃。没关系，我放在这里啊。嗯，好。啊，一定吃啊，老爷，这个很好吃啊。好，走了啊。哎呦，怎么了？蛋糕再来两份啊。要两份啊。三个鸡腿，有人订，等会儿过来拿。好嘞。两份蛋糕。你一定打包啊，宝姐啊，不要忘记。打包。鸡腿你的姐姐鸡腿几个？对，他两个。两个。哎，什么？鸡腿啊？哎，几个今天？啊，他几个鸡腿？是，哎，有人。刚才我也是。你在群里面说的吗？啊。嗯。往上哪个？是我挨着错人了。你看看。啊，六个鸡腿。啊，你要六个鸡腿？对。然后那个人刚刚你我的这里有五个吧姐，你那边还有五个是吧？嗯，六个啊。Dia udah pesan dari tadi di WeChat, jadi dia datang teman-teman. Adik aku nggak lihat dia kan, jadi datang deh. Jadi pesanan kakak sepupunya. Kakak sepupunya telat deh, suruh tunggu dulu. Ini gua给阿姐留的啊，他们要早点走了。嗯。然后群里面还有人要那个三个鸡腿。嗯，这个五个，这里一个，六个了，都没有了，溜光了。三个五个，要五个，留出来五个。五个不够，你姐姐两个。对呀。这个六个。啊，够了。剩四个了。够了，我意思。看两个，然后前面有人订三个，一共订了五个。哦，订五个一共啊。对。有鸡腿肉。鸡腿剩两个了。六块。鸡腿剩两个。还有这个蛋糕，蛋糕也好吃，你吃过。蛋糕多少钱？六块钱。就是印度尼西亚的那个大块蛋糕，里面有叶子。哦，那个
还有红糖。啊啊啊！那红糖掉在上面吃，还有炒河粉。你吃啥？哦吼吼吼！我看大娘的鸡腿儿。拿鸡腿。哎，这多少钱一个？6块钱，一样价钱，跟鸡。啊啊啊！鸡腿是这剩一个了，是一个还是两个呀？你姐姐两个，人生不这不是有一个吗？对对，两个，然后这一个剩一个了，姐，剩一个了。啊，这是剩一个了，那拿一个。烫是我们这蛋糕就是什么样的呀？这是绿茶呀？叶子对，是半蓝叶，半蓝叶，半蓝叶不是绿茶，煮出来的颜色。啊，都是六块呗。对，都是六块。鸡腿也六块。对。那是不是要了三个鸡腿儿，然后两个那个是吧？等一会儿啊，稍等一下，又加了鸡腿儿，一个，还剩一个呗？对，剩一个。包那一个。蛋糕没有两个了呗？没有两个，他们定了，他们定预定完了。这个三个，你姐姐一个，又剩一个鸡了。啊，给我那一个鸡腿。那一个啊，稍微等一下啊，马上啊。这五个的名字。对，那是红糖，坐在上面。这个红糖了，这个叶子，给半蓝叶啊。对。哇，一个鸡腿儿，这够两个嘴。就剩蛋糕和炒河粉儿。炒河粉儿啊。嗯。炒河粉儿要辣吗？啊。这个是什么？要不要辣椒？蛋糕。这是印度尼西亚大碗蛋糕。哦。就是底下那个绿色是半蓝叶组成的。啊，给我一个这个，再给我一个炒河粉儿。啊，一个这个，一个炒河粉儿。那个鸡腿不是奶油吗？啊。不是奶油，叶子。算了，花生粉儿。好，我都有。你要什么？你要什么？红粉儿。炒个粉儿一个，这个几个？一个。好。你长得好漂亮。你又漂亮。嗯。行。哎，好。妈，如果我炒鸡蛋太慢。这顶上是叶子哈。都里面绿色有是叶子。都是叶子，但是一个是用。它是半蓝叶。半蓝叶。半蓝叶组成。半蓝叶。对。半蓝叶，像蓝叶似的哦。咱们那边没有。怕凉了，时间长了，空气又杂里边。这是那个什么？这是那个，这是装纸那套儿，边没有了，我到塑料袋给你装哈。马上。马上直接就跑了。mohon maaf ya teman-teman, plastik kita habis, jadi pakai kantong. 就你了。是两个粉吗？两个粉。啊、这个是不是还有一个？啊，哦，我还没听说。这个好吃吗？这个。好吃你不拿了一个吗？我知道这顶上的东西怎么了。这是红糖，你浇在上面吃。啊，你想吃甜多点，多放点。啊，你这个红糖。你感觉你可以不浇，但是不浇肯定浇点好吃的东西。你尝尝一下，如果不加红糖，尝一下。然后有什么不一样的口味啊？可以加红糖。好喝。纯手工啊，是吧？没有任何添加剂。你这蒸麦粉，蒸麦粉是好东西。对。对。就两份了。河粉是多少钱？10块钱。10块钱啊。这个是8块钱。不是，你这个一个河粉，一个这个是吧？20块钱。对，胡椒起。他那没做，你等会儿啊。大泡面还在。没事，你俩。你送给我弟弟吧。太感谢了，太感谢了。哎呦，太喜欢了。先来啊。好。OK。好。你的。我也不上了，再来。好。稍等一下啊，你放一下。好了。好，谢谢啊。不用钱，明儿再送钱给你啊！啊，没有事儿，没事儿。不用着急，没事。明天早就送出来了。都每天都在这里。啊。啊。拜拜。拜拜。谢谢啊。Okay, teman-teman, udah agak gelap ya. Aku mau hidupin lampu. Eh, sah. Ah? Bi wo ji tai ma shang ma.这对刚才带狗的驴吗？你想吃啊？啊，我记错，我以为还有一个。嗯。这还没有。明天吧。Tadang. Udah agak gelap jadi hidupin lampu. Ayam goreng aku habis ya. Jadi ini taruh ke belakang. Ah. Pocen mama, tempocen. Oh, 河粉儿，还有山糕。嗯。
Tinggal kue tiao sama ini kue. Eh, aku mau cobain kue aku ah. Pak Cien, ini sangsi ma? Mau main ini ipar hobo ha? Hah? Kan sih. Oh, ini sampai lah. Ya, ini kotaknya agak susah dibuka nih. Coba ya teman-teman. Oke, mau buat ya? Oke. Oke ya. Ayo teman-teman kita cobain ya gimana rasanya. Enggak apa-apa, biarin aja. Bismillahirrahmanirrahim. Wangi, sumpah. Wow. Enak. Wih, ada orang. Ni hao. Hari ini ada apa? Ada ini. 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 16千，二十，好，你找四颗啊。我给你放进来啊。等会儿吃，等会儿吃啊，干活。前面那个他那个买那个人他好吃，他再要点，然后你再来两份小辣啊，小粉哈。行。然后那个这个得拿两个。他要一份刚才。他要一份。好。来。呀，好像已经熟了。哎，人少，你那是骗冷。那你怎么出来了？骗冷。放一块啊，放一块。好，谢谢啊。ini tetangga kita ya, kalau nggak datang kita sehari ke sini. Kalian kemana aja? Kenapa nggak datang? Dia gitu ngomongnya tuh. Kangen juga dia sama kami. Karena dia suka jajan sama kita teman-teman. Apalagi suaminya ya, paling suka makan kue tiaw aku. Ini kan saya tinggal di sini. Saya tahu, saya tahu. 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 Saya来吧姐，送给我们邻居。你有辣椒，后面我放。啊，好了，放这里啊，好好吃的呀。甜甜没甜，多的也不一样。不一样，两个鸡腿给巧克力花自己点点油。啊。还有一个啊，都我介绍印度尼西亚给你们。然后每天不一样啊！你讲话讲快了，我听不懂。是吗？不好意思啊。没事儿。印尼属于印度尼西亚。对，印度尼西亚。那属于哪国？印度尼西亚是印度尼西亚，它亲可。自己的单独国家呗。对，单独的国家，巴厘岛你知道吗？啊。是印度尼西亚巴厘岛。哇哦！那块是不是老美了？对。好好好好。给我的工，这个风给我的工作增加了难度。好了，谢谢啊。我谢谢你啊。OK， teman-teman， kue tiaw goreng aku sudah habis。Kami telat makannya karena dari tadi ada pesanan。Berkali-kali datang ke sini beli kue ini, katanya enak, datang lagi ngambil dua。好吃吧？哇哦！
Tahu nggak sih kalian kalau orang Padang pasti orang Padang aku daerah aku pasti tahu bubur nyabi ini rasanya menurut aku. Ini boleh kalian ikutin nih resep ini enak juga nih loh. Wangi pandannya itu berasa. Apalagi santan juga santan asli kan. Actually bubur sama Indonesia 的大碗蛋糕，真是蛋糕，有点口感，有点像布丁。多少钱？6块钱。哦，来一份。来一份。啊，来一份啊。那上面是红糖啊，红糖。这是红糖啊。撒在上面吃，很好吃。那送给我弟弟。等会儿给你找钱啊。糖是不是有问题？嗯。这个很好吃，我自己吃。这是他自己做的，印度尼西亚特色。然后给你找签啊，你好，这是什么东西啊？啥玩意儿？这个姜贡的名字，就是印度尼西亚一种蛋糕，啊，我叫大碗蛋糕 啊。这个是东西里面是叶子做的，上面是红糖，看着一定很好吃。这个印度尼西亚小吃，在叶子里面给红糖，这个黑的是红糖的。咋卖的？咋卖的？6块钱，6块一个。那我拿20块钱，两份。在哪里？这台车不在饭店门口来的吗？是那边以前，现在关过来了。好，谢谢啊。Okay, teman-teman, makanan aku sudah ada tak? Ya, abang-abang lah bertiga ya. Tinggal gula merahnya lagi. Pecah, pecah, kuah pecah. Leng, dingin, dingin. Sudah. Ayo cepetan pulang kita ya di rumah kita hitung. Lapor pak bu, kita udah nyampe di rumah. Alhamdulillah. Apa ini? Dari ah. Sebentar apa? Ah, apaan tuh? Anting. Apa itu lah, Pak? Pia istri saya ya. Enggak sampai ya. Itu kamu bujuk gitu, disumpal kupingnya gitu. Mulutnya disumpal bukan kupingnya. Nama-nama mesti boleh putih. Ah, oh. Sakit. Iya. Sakit loh, Pak. Nah, sebentar. Iya kan teman-teman, mesti makasih hati ya sama Monica ya. Cantik ya teman-teman, alhamdulillah. Balik dari toko ya, dari food truck aku dapat hadiah. Oi, makasih loh kak. Kenapa habis lama nih apa paling hari ini? Enggak, aku. Lihat, jam 6 lewat 7 aku baru nyampe di rumah. Selamat. Kayak biasa loh. Kayak biasa? Iya, kayak biasa. Sangat selamat. Nah, hari ini teman-teman, makanan aku pertama habisnya ayam goreng. Nah, kue tiao goreng nomor 2. Jadi kue aku tadi sampai 2 kali orang datang ke sini, tahu nggak, ke foto kita belanja. Karena dia bilang kok kue aku itu enak sekali. Katanya, tuh coba aja. Ini pocah sih yang kue, Cintian. Nah, ini kepan. Tanggol. Kue jongkong. Semua tanggol. Kue jongkong. 哪吃蛋糕啊？你给我东西吃了吗你啊？我饿吧饿，没吃饱。你也别说了，路费给你。宝姐，你孙孙。多少钱一天？我感染。他们干爸娘，别让我干个三弟，我刚刚路费收了宝姐，现在让我收徒弟啊。435，435。435 OK 435 ya duit duit China berarti duit Indonesianya 800-an ya, cuma kurang ya. Nah, segitulah pendapatannya teman-teman karena angin kencang juga sekarang. Yang penting aku sama Poce. Semangat Poce. Semangat. Cukup sampai di sini video hari ini dan assalamualaikum teman-teman. Bye bye.